ladang ka sawah, ka ladang ka sawah. Hah? Lah balumuik bantuak ka ladang ka sawah ajo tu. Baa kan dapek bini model ko, dicaliak dengan parak ajo tadi. Dicaliak kalau ndak cigak, tupai, simpai, masih kali kondiak nan nampak. Baa kan dapek bini model gitu. Hah? Lah balumuik badan, mado juo anak gadih ka namo tu. Bilo juo lah badan buruak macam ni. Wah. Iyo tak usah sedih. Rasaki jodoh maut di tangan Tuhan. Mamasak lah siap, ha. Mambarasiahan rumah lah pulo, ha. Tingga laman ajo nan ka dibarasiahan saketek lai kan. Ko daun sudah mangkek coklat patang, ayo lu minum lah. Sini, Bang. Ko coklat banyak lo, saudara-saudara. Nah, tu si Buyuang. Yuang! Wut! Yuang! Woi, Tek. Ka ma tu, Yuang? Iko ka tampek amak sabanta, Tek. Hah? Main ka dalam samak? Manga ang main-main dalam samak, kato-kato kanai bulu liak ang ko baru tahu ang main-main dalam samak tu, ang. Lah gaek ang mah. Indak masuak samak doh, Tek. Manga Buyuang ka dalam samak tu, kecek Etek suko main dalam samak, Buyuang kecek Etek ko. Pai ka tampek amak sabanta, ka dangau, ka dangau. Oh, pai ka tampek amak, pai ka dangau waang makasuik e. Iyo, ka maanta nasi untuak dek amak. Etek beko pai main ka dangau waang beko, Yuang, asa sudah mambarasiahan iko beko Etek pai main-main ka situ yo. Manga lo Etek harus mintak izin? Nah, biaso Etek lansuang ajo ka situnyo. Manga lo Etek mintak izin ka Buyuang tu? Ha, makan aspirin lo inun kecek. Ndak ado inun makan aspirin doh. Ha, tu kanai inun makan aspirin, idun sehat, setia, setosa aja ang nyo mah. Ha, ang kecek lo inun makan aspirin tu. Makan aspirin lo kecek. Ndak ado Buyuang kecek Etek makan aspirin doh, Tek. Ha, manga harus mintak izin kecek Buyuang ni. Ampun den caliak Etek ko. Ndak paralu mintak izin samo Buyuang doh, Tek. Oh, mintak izin ndak paralu mintak izin ka waang kecek ang. Hah, tu mangko jadi jaliang kecek kenus, Tek. Den salah pulo dek ang mah. Tanganga lo den mintak izin, lansuang lah den ka tampek waang tu yo. Lah, Buyuang ka tampek amak santa, anta nasi amak santa dulu yo. Ah, iyolah, iyo. Lamo-lamo Buyuang ngecek samo inyo, beko paniang Buyuang nyo ko. Ado manjadi bana raso itam anak si Ja tu si Buyuang, eh. Hah? Itam bakalayak nampak di inun kini ko. Hah? Ndak mandi-mandi paja tu mungkin ado. Hah? Patuiklah ndak amuah anak gadih samo inyo kan. Inun ko yo bana. Yo bana jauah bana kan. Heran Buyuang. Ko ma mak Buyuang ndak nampak tu ah. Mak. Oi, Mak. Mak. Mak, ko ka ma mak Buyuang ko? Hah? Api lai iduik dalam ko. Ka ma itu? Di balakang mak Buyuang ko. Mam. Ndak ado doh. Ka ma mak Buyuang tingga ko? Mak. Alah, sudah karajo inun di balakang ko sado. Hah? Saatnya inun pai manjangak lai ka tampek si Ja. Let's go! Harimau. Maju mundur, maju mundur, cantik. Tebak pesona biar menari, menarik mundur. Mundur lagi mundur, cantik, cantik, cantik. Maju mundur, maju mundur. Indak ado urang nampak aku. Indak ado urang nampak aku, malu den dek inyo ko. Ka ma mak Buyuang tingga yo? Indak mancari apak baru pulo mak Buyuang. Di sekolah. Sobok mak Buyuang lah. Kate mak Buyuang ko. Ka pocong iko dia langsuang. Nah, tu baa dek sekolah ngajo Buyuang mamak agaknyo tu. Agaknyo mak Buyuang tu yo. Yo, mamaknyo yo. Den ndak nampaknyo. Ndak ado amak basuo di siko doh, Tek. Hah? Manyisuah? Manyisuah di ma pulo amak ang tu? Ndeh, Tek, ndak ado amak basuo di siko kecek awak doh, Tek. Ha, dapek manyisuah amak doh. Ha, sajak bilo lo amak pandai manyisuah kecek Etek. Ndak ado basuo di siko kecek Buyuang. Oh, ndak ado basuo amak ang doh. Ha, nyo den ka pai manyisuah lo amak ang, hebat bana amak ang tu. Ha, karajo urang jantan manyisuah tu dak ang mah. Ha, ka manyisuah lo amak ang tu. Woi, a tu bacakak jo kalian baduo tu. Ha, tu amak Buyuang nyo ah. Dari ma ko tu, Jah? Iko ang sudah maambiak kayu den ko ah. Tapi kecek si Buyuang tadi kau pai manyisuah kecek eh. Deh, Tek ko, dak ado Buyuang ngecek amak pai manyisuah doh. Ha, amak dak basuo di siko kecek Buyuang dari tadi, Buyuang kecek samo inyo yo. Ha, dikecek amak pai manyisuah jo dari tadi tu. Alah, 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 tu. Dari tadi Buyuang mangecek yo. Amak dak basuo di siko doh. Lah Buyuang tarangan dari tadi, ha, pai manyisuah jo kecek tu. Paniang Buyuang dek nyo. Rancak ka balakang lah Buyuang lai, Mak. Paniang Buyuang dek nyo. Deh, baa dek raso-raso ado nan lupo inun ko yo, Jah, yo? Hah? Baa nan lupo inun gak yo? Iyo, paja ko yo. Deh, iyo, lupo inun. Pintu rumah inun tadi ndak inun tutuik doh, Jah. Ha? Masuak lo ayam ka dapua inun, beko tu tacirik lo di dapua inun beko tu. Inun pulang sabanta dulu yo, Jah, yo. Deh, lupo bana inun, ah. Dek pai malala sado lah lupo. Ha, yang penting malala dulu kan. Ha, lah lupo sado dek. Minta ampun dek ko.